Шупашкарти нумай хутлӑ ҫуртсенче юрӑхсӑра тухнӑ лифтсене улӑштараҫҫӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫ ҫурт-йӗр купалассипе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарас программа пулӑшнипе пурнӑҫланса пырать. Ӑна 2020 ҫулччен ирттерме палӑртнӑ. Шупашкарти Кадыков урамӗнчи 22-мӗш ҫурта 1981-мӗш ҫулта тунӑ. Унтанпа кунти лифтсене улӑштарман. Вӗсем кивелсе пынипе ҫынсем кӑмӑлсӑрланма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та кунти 10 подъезда ҫӗнӗ лифтсемпе тивӗҫтерме шут тытнӑ. 2015 тата 2016-мӗш ҫулсенче тӑватшар, кӑҫал тата 2 лифт улӑштарнӑ. Ҫак ҫуртра пурӑнакан 1000 ҫын ҫӗнӗ хатӗр лартса парасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Программӑна кӗни ҫинчен пӗлсен лифтсем хаклӑ пулнине пӑхмасӑр кашни хваттертен 7000 яхӑн укҫа пуҫтарнӑ. Ку вӑл мӗн пур хакӑн 25 проценчӗ. Нумайӑшӗ мӗнре, кабинӑра тӑрса уҫӑлмасӑр мӗн чул звонить туса миҫе раз. Питӗ мӗн тӑваҫ, питӗ мӗн чул шаккаҫҫӗ, ваттисем ларса каҫҫӗ-ха. Анаҫ, мӗн тӑваҫ. И пуҫларӗҫ улӑштарма, туса пачӗҫ. А пока питӗ лайӑх ӗҫлет. Халӑх довольны пирӗн подъездсем. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ лифтсем электроэнергие перекетлеҫҫӗ. Ҫитменнине, кӗрсе тухмалли алӑк сарлакӑшӗ вӑрӑмрах. Кӳмепе ҫӳрекенсем те ҫӑмӑллӑн унпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Пускӑчсем ҫинче куҫ курманнисем валли хисепсене Брайль шрифчӗпе палӑртнӑ. Лифтри ӑслӑ программа хушнинчен ытларах ҫын кӗни ҫинчен те пӗлтерет. Ҫурт-йӗр купалассипе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарас программа 6 ҫул ӗҫлет. Вӑл пулӑшнипе тӗп хулара 200 ытла миллион тенкӗлӗх 200-е яхӑн лифт улӑштарнӑ. Черетре тата 1000 ытла. Хулара ӗнтӗ пирӗн икӗ программа ӗҫлет. Вӑл пӗр программа ӗнтӗ ку хамӑрӑн хулан муниципаллӑ программа. Ҫак муниципаллӑ программа ӗҫленӗ май ҫак хула уже 184 лифт ылмаштарса ҫак ҫуртра пӗтӗм лифтсене те ылмаштарса вӗҫлерӗмӗр. Ку лифтсене Шупашкартах тӑваҫҫӗ. Лифт тӑвакан завод Эльбрус ятлӑ. Тата хулара, паллах, пирӗн халь капремонт фончӗ урлӑ республикӑн программи ӗҫлет. Вӑл программӑпа эпир тата 99 лифт ылмаштаратпӑр кӑҫал. Кадыков урамӗнчи 22-мӗш ҫуртра пурӑнакансен тӗслӗхӗпе хӑвӑр патра мӗн те пулин ҫӗнетес тесен хваттер хуҫисен пуху ирттермелле. Ун пӗтӗмлетӗвӗсене харпӑр хӑй район администрацине пӗлтермелле. Лифтсене хӑш ҫуртра маларах улӑштармалли конкурс татса парать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов.